Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab hnub no rov qab los ntsib nej dua na. Hnub no kuv kuj muaj ob peb lo lus faj rau kuv peb tus phooj ywg uas nej tau thov kev pab nyob rau hauv YouTube hauv no yog. Ntej no yog kuv xav kom nej cov phooj ywg sau ntawv tuaj kom tshwm ntawm lub public ntawm no xwb, kom tsis txhob tshwm ntawm lub spam no yom. Xws li ob peb tus phooj ywg no yog Suab Hmoob Channel thiab MS Phoom, Phoom tej zaum yog Phoom, thiab tus hu ua tias Nraug Theeb Vaj Video Kaj Siab Channel. Nej plaub tug channel no nws tsis tawm tuaj tom public ntawm no ces kuv yuav tsis teb rov qab rau nej. Yog tias nej tus phooj ywg twg yuav thov kev pab tuaj ces koj saib tuaj kom tawm tuaj tom no na. Tsis pub tawm tuaj no, yog tawm tuaj no ces kuv yuav muab tua rov qab pov tseg xwb, kuv yuav tsis teb rau nej. Es thov caw nej peb plaub leeg phooj ywg no es nej rov qab ua zoo saib dua. Es nej tsis txhob maj maj na yom, tsis txhob maj maj, maj mam ua zoo saib es kom nws tawm tom no na. Koj txawm tsis saib kom tag daim video los koj saib li ntawm 1 nas this nce rau tod mus rau li ntawm 3 nas this tej kom txog li ib nrab daim video es koj mam li sau ntawv comment tuaj es nws thiaj tshwm tom no na. Ces hnub no kuv cov no kuv yuav tua pov tseg xwb, kuv yuav tsis teb rau nej yom, kuv yuav tsis report nej. Kuv yuav tsis report nej rau qhov tias peb los yeej yog tib co nyuam qhuav pib ua xwb ces kuv yuav tsis report na. Kuv yuav muab tua pov tseg xwb es kuv ntshai tsam kuv tus YouTube no ho muaj teeb meem thiab ces kuv yuav tsis teb rov qab rau nej na. Li yav tag los kuv muaj ib tug thiab ces lawv sau ntawv tuaj no ces kuv mus approve ntawm lawv ntau ntau ces kuv tus ntawd nws muaj teeb meem lawm. Ces kuv xav kom nej ua tib zoo saib es sau ntawv tuaj kom tshwm tom public tom no es kuv mam li teb rov qab rau nej na ib tsoom phooj ywg. Es hnub no kuv los ntsib nej me me li no xwb, vam thiab cia siab hais tias tus phooj ywg uas nej tau sau ntawv tuaj tshwm li no nej yuav nkag siab yom. Es xyoo tshiab no thov foom lus zoo rau ib tsoom phooj ywg uas tau txhawb nqa kuv ua ntu zus los, tsis hais tus hlob tus me, cov nkauj muam phooj ywg, cov phauj yawg laus txhua leej txhua tus uas tau txhawb kuv na. Thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, muaj lub dag zog khov kho nrog lub xyoo tshiab no mus lawm yav tom ntej. Es ua tsaug ntau, peb los sib ntsib li no xwb, peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim video na.